Nie, źle nie było numer 19. Ja nüüd siin Piir võidab selle ja üritas ühega hästi sinna tugiainele Martin Kallu. Kui Flora väga kiiresti selle palliga üles ei tule. Et nüüd on see moment, kus tuleb kaitseliinil laiali ja Kase sa ilusti vahelt söödu ja nüüd post. Post ja mööda napilt selle palli, no paar meetrit. Ja Flora kindlasti võimaldas ka neil sellepärast, et see sööt ei olnud nii kiire ja Viljandi suutis oma kaitseliini ilusti kokku tõmmata ja Flora hoidis seda palli samamoodi, et ütleme kannatlikult siis viis äärelt äärele ja vahel teid senderdustega sisse siis ja vahepeal otsiti läbi sööta, aga Viljandi sai nende asjadega praegu toime, et vaatame, mis teine pooleks saab. Ilus tuleb see Flora rünnak, seal on Alliku ja lööb ja lööb palli väravasse ning seisus on 2-0 ning taas väga varakult poole alguses, seekord teise poole alguses lööb Flora värava ning läheb 2-0 juhtima, kes see Allik oli tegelikult avapoole, oliks avapoole alguses väga-väga aktiivne, muuke murdis seal mõõda väljakult läbi ning näitas, et tehniliselt on ikkagi väga korralik mängumees Eesti tasemel tuli sealt ikka väga lihtsalt tuleviku mängijatest läbi ning nüüd siis sai siin Karissalas. Nii lähedal siin praegu palli kaotsele Flora, aga ikkagi saavad need pallid kätte, on ikkagi vastupidavust ja sellist ja kui tuleviku mängijad lähevad selle palli peale, siis peavad ikkagi päris korralikult pingutama seda palli kätte, seda Flora tuleb tunduvad lihtsamini need asjad kätte. Kauge peale lööks Prosalt ja uus võimalus jälle pall väravas ning Kase saab ka nüüd lõpuks seda läbi värava kirja, nii et viis palli on löödud Rait Toja selja taha ning tõesti teisel poolel on millest neli tulnud ning poolaega või kestus päris pikas, nii et praktiliselt kõik ründe mängijad, kes on Floral väljakul on vähemalt palli väravasse saanud. Päris vähemalt väliselt ootamad on lihtsalt tuli see värav. Alles oli pall keskväljal ning kohe siis juba Kultiga koju ei taha minna, aga taaskord Flora tulemas. Kase on vasakul ärale jõudnud. Roloffiga seal mängivad, aga ei leia käiku ette poole ja hästi keerab Sapinine, leiab Roloffi vasakul ärel. Vaatame, kas tuleb senderdus. Seal pandi kehaga vastu, aga ja teine on olemas! Suurepärane sööt siin Logoa poolt ja no väga, väga lihtsalt tulevad need väravad, hetkel nüüd kahe minuti siis kaks väravat. Et see on täielik šokk praegu vist Tammeke jaoks, mis toimub ja kui me niimoodi edasi läheme, siis tõesti ja kaks meest, kes regulaarselt peale ei saa, on nüüd Florast nüüd skoorinud, et kus jah kindlasti rohkem, aga kolgudes tundus, et võistkonnad vastased ei osanud neid hinnata, siis nüüd on juba see, et Viljandi näitab ise. Ja taaskord rünnakul Sander Kapper esimese. Nii et ütleme noortekoondise kogemusega ka mängijaid tuli taas juurde. Noh, Karel Kübarga. Karel, kui peale löök tuleb omakorda Viljandi poole. Siis mängib Viljandi omapäraselt, et mängib vastu päikest ja ka vastu seda vismi. Nüüd tuleb väga omapäraselt diagonaalis alle. Sellised Viljandi ekstreemsed ilmaolud vaatame siis, mis pöörde see võib mängu käiku tuua. No praegu võib öelda, et ega kumbi pool otsast sellist ülekaalu kindlasti saavutanud ei ole või käib jah pigem selline võitlus ja pusimine. Nüüd on tulevikul võimalus ja värav! Ja värav 1-0 ning kohtumise 15. minutil läheb Viljandi tulevik seda mängu juhtima. Nii et see päike ja vastu vihm on hoopis tükis teinud praegu tulevikule palju head meelt ja rõõmu, muidugi 15 minutit küll võib öelda vaid mängitud, aga fakt on see, et Viljandi kohtumist juhib ning värav oli väga kenasti mängitud tõesti ning taha posti ei ole